Assalamualaikum, selamat pagi. Pagi ini cuaca lagi hujan. Hari ini Mami Ji mau membuat resep masakan ya. Menunya hari ini ayam goreng sambal pete. Bahan-bahannya udah Mami siapkan ya. 1 kilo ayam yang sudah Mami ungkep ya. Ini petenya ini Mami ambil 10 papan yang udah dikupas ya. Ini cabenya udah Mami giling halus. Kalau yang ini udah dicampur ya. Ini kunyit, ini ada lengkuas, ada jahe, ketumbar, lada, bawang putih, bawang merah, dan kemiri. Ini juga ada 4 lembar daun jeruk. Kalau ini ada sedikit garam dan penyedap. Kalau gula tergantung selera ya.